Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mbuo mienh nyei waac naaiv gauh kungx gorngv oc, ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux siang-hnyangx siang H oc. Nor mv benx gorngv oc, siang-hnyangx siang H weic zuqc haaix nyungc yie gorngv taux oc, weic zuqc oix jiez gorn longc H. So yie mv haih gorngv siang-hnyangx siang H, siang-hnyangx siang hnyouv oc, siang-hnyangx siang hnamv, siang-hnyangx siang hengx oc, siang-hnyangx siang hingh. Yie gorngv taux naaic ih hnoi hnangv nor. So weic naaiv daaih gorngv heuc H nor, siang-hnyangx siang H. So wuov zanc hnoi nor mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc, Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Liuz mbuo doqc liuz mbuo se daaih mangc gaax, mbuo naaiv jiex siang-hnyangx naaiv mbuo oix maaih siang-hnyouv. Mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv nor maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nyei mingh, siang-hnamv nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv nor maaih siang-hingh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Duqv hingh nyei mienh oc, mbuo oix zuqc hnangv nor haih hengx haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. So mbuo juangc jienv doqc Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Sorng mbuo doqc naaiv deix i yiemc Ging-Sou mbuo aqc duqv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Weic haaix nyungc Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo? Sorng mbuo doqc Lomaa Sou da'yietv zaang nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mouz dauh mienh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac weic zuiz jaax-zinh oix zuqc daic, mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Sorng caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, mbuo oix zuqc ei ninh nyei waac, oix zuqc muangx ninh nyei waac, oix zuqc, weic zuqc hnangv daaih gorngv naaiv oc, oix zuqc bun ninh goiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, ndongc haaix oc, ndongc naaiv dongh janx jiex daaih gorngv naaic. Wuov zuqc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie bun mbuo mangc taux ih hnoi, mv daaih gorngv bieqc siang-hnyangx hnangv, mv baac mbuo zuqc mangc taux siang nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. So mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Singx Lingh njaaux mbuo oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo se daaih mangc muonc deix. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih gengh ndongc naaic hnamv yie mbuo. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn jiex daaih daic weic yie mbuo. Mv daan hnangv, meih gengh ndongc naaic hnamv yie mbuo, ndongc naaic korv-lienh yie mbuo, dongh yie mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, meih zungv daaih daic weic yie mbuo. Meih gengh hnamv haic yie mbuo. Ging-Sou meih mengh baeqc mbuox yie mbuo, Ziouv hnamv yie mbuo ndaangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic Ziouv nyei baeqc baeqc bun yie mbuo nyei en, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv hnangv, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih benx meih nyei naamh nyouz, haih duqv caux meih horpc hnyouv. Yie mbuo gengh hnamv zaaic. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Zaangc Diex, hnangv meih gorngv nor, Zaangc Diex, sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh oix zuqc bun meih goiv nzengc nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Lengc jeiv ih hnyangx yie naaiv mingh, yie mbuo laengz zingh Ziouv zoux nyei gong yiem 2008 nyei hnyangx, buatc Ziouv zoux ziex nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc Ziouv zorc yiem yie mbuo maengc, zorc yiem yie mbuo jiu-baang. Maaih ziex norm qangx yie mbuo mbuox mienh taux Ziouv kuv fienx. Yie mbuo zuangx nyei nyim, yie mbuo fuqv nyei wuom, tov Ziouv ganh bun nyungc-nyungc haih hlo daaih, bun mienh ganh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yie mbuo yaac oix mangc mingh wuov ndaangc taux 2000 wuov hnyangx, oix mangc buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Mv daan naaiv hnangv, yiem yie mbuo jiu-baang nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx, maaih qaqv, maaih ziangh hoc haih aengx mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc yiem huox fai ni, yiem zoux gong dorngx fai ni, yiem laangz zong dorngx fai ni, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, mbenc yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh zueiz jienv naaiv, deix baav ninh mbuo hnyouv mv kungx fai ni, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo nyei maengc fai ni, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv fai ni. Tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv, haih bun ninh mbuo haih zieqv duqv, bun ninh mbuo haih gorngv ih hnoi, bun ninh mbuo haih benx siang nyei hnoi, bun ninh mbuo haih siang nyei mingh taux dieh hnyangx, bun ninh mbuo nyei maengc haih goiv yienc, weic zuqc Ziouv haih zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux siang-hnyangx, siang oc, gorngv taux gengh mbuoqc horngh nyei, yietc hnyangx jiex hnyangx haih siepv gorx mv lauh hnangv, haih 2000 mi'aqv. Yie naaiv mingh mv lauh hnangv, aengx 2010 maiv oc. Siang-hnyangx mv gunv gorngv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mv maaih hnyangx hnangv jiex gorngv nor, mbuo caux jiex kaeqv juangc fai oc, mv baac yiem Meiv Guoqv yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc ninh mbuo ndongc haaix a'hneiv. Muonz naaic oc, mbuo mangc lungh ndiev nor, hnangv norm deic-bung a'hneiv gorx, ninh mbuo bieqc siang-hnyangx, ninh mbuo laaic duqv bieqc siang-hnyangx nor, haaix fingx mienh baac mv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, Mv baac ninh mbuo gorngv daaix yie bieqc siang-hnyangx naaiv daaix maaih siang-hnamv oc, siang maaih lamh hnamv bei. Mv gunv ih hnyangx buatc mv maaih lamh hnamv, mv baac daaix dieh hnyangx naaiv daaih siang daaih maaih siang-nyungc, siang maaih lamh hnamv, siang maaih eix leiz fai, siang maaih nyungc ga'naaiv daaih nongx nyei sic cuotv daaih fai. Hnangv nor nyei mbuo buatc oc, norm-norm deic-bung, yiem yietc norm deic-bung jiex norm deic-bung mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor gorngv. Siang wuov joux waac nyei eix leiz oc, bun camv nyungc mienh maaih camv nyungc eix leiz. Bun mbuo jienv nyei, mbuo gorngv taux siang haaix jiex yiem maengx gorngv taux, mbuo maaih gorngv taux siang gunv haaix nyungc baac siang lui-houx, loz lui-houx, maaih ziex nyungc siang, ziex nyungc siang, siang nyei ga'naaiv naaiv, siang wuov siang naaiv. Mv gunv haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh baac oc, mbuo gorngv taux siang wuov joux waac nor, naaic bun mbuo gorngv bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo gorngv haiz, bun mbuo siang jiez gorn fai ni, siang qangx fai ni, siang ziangh hoc fai ni, siang za'eix fai, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Mbuo gorngv taux siang wuov joux waac naaic, mbuo buatc nyei nor, yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc oc, siang naaic mv zeiz gorngv siang haaix nyungc oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv yietc nyungc ninh mbuo njaaux taux siang naaic jienv haic yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo Ging-Sou mbuo buatc gorngv siang jiez gorn naaic yiem naaiv Ging-Sou njaaux daaih bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo haih buatc siang nyei eix leiz yiem naaiv Ging-Sou weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv benx siang-yungz jiex. Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv oc, meih oix zuqc siang-yungz jiex. Duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, meih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Benx siang-zeix daaih mienh oc, meih oix zuqc maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, meih oix zuqc maaih siang-hnamv yiem meih nyei maengc. Maaih siang-hnamv yiem meih maengc oc, meih oix zuqc maaih siang-hingh yiem meih nyei maengc. Meih maengc zinh ndaangc meih suei oc, mv baac ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih meih duqv hingh jiex. Sorng meih maaih siang-hingh jiex nyei maengc oc, meih oix zuqc maaih siang-hengx yiem meih maengc. Desire. Siang-hengx, meih oix zuqc hanc haaix nyungc fai zuqc hengx haaix nyungc yiem meih maengc, wuov zuqc hnoi meih daaih haih maaih siang-ziangh maengc. So siang naaiv jienv nyei oc, ih hnoi yie bun mbuo mangc taux biei nyungc jauv. Biei nyungc jauv gorngv taux siang-hnyangx fai siang da'yietv nyungc, siang-hnyangx, siang-hnyouv. Siang-hnyangx, siang-hnyouv oc, naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo dauh dauh mienh fai mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo hiuv duqv taux gorngv siang-hnyangx, siang-hnyouv, oix duqv siang-hnyouv. Yesu gorngv oc, oix duqv siang-hnyouv nyei mienh, mbuo oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc oc, Yesu mbuox Ni^ko^nde^matv oc, meih oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh nor, mbuo daaih maaih siang-hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc. Naaiv bun mbuo mangc buatc oc, gorngv taux siang nyei jauv naaic yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo. Weic naaiv yiem E^fe^so Sou mbuo hoqc ninh gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaic benx heuc loz-maengc. Ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo benx siang-maengc. Weic naaiv mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei maengc, hnangv siang-maengc nyungc maengc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx mbuo nqoi, mbuo ziouc benx bungx nqoi nyei mienh. Bungx nqoi nyei mienh, siang-maengc nyei mienh, siang-hnyouv nyei mienh, ninh mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. Mv zuqc bungx nqoi haaix nor? Bungx nqoi mv zuqc zuiz gunv mbuo, mv zuqc hnangv loz-hnoi zuqc mienv gunv mbuo, mv zuqc zuiz ndoh jienv mbuo. Mbuo haih hingh jiex. Mv baac mv nyungc hnyouv naaiv oc, mv nyungc hnyouv naaiv kungx Tin-Hungh ganh, kungx Tin-Hungh ganh haih bun hnangv. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo oix longc ninh mbuo za'eix. Ninh mbuo gorngv, yie oix yienc naaiv, oix yienc wuov. Ih hnyangx naaiv yie oix yienc naaiv, ih hnyangx naaiv yie oix yienc wuov. Mv baac ninh mbuo mv haih zoux mv mingh, zoux i ziex hnoi zoux mv mingh, weic zuqc ninh mbuo mv bun Tin-Hungh zoux. Ninh mbuo ganh nyei za'eix, ninh mbuo ganh qaqv, ninh mbuo ganh buonv zeic mv haih zoux mv mingh. Oix zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo haih maaih siang-hnyouv. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh baeqc nyei. Zinh ndaangc naaic oc, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnyouv ngaengc. Tin-Hungh zorqv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zaangc zienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo zorqv mingh zoux bou. Mbuo buatc nyei oc, yietc fingx mienh zorqv ninh mbuo mingh jiex yietc fingx mienh. Mbuo buatc ziex yiemc Ging-Sou, mbuo buatc yiem E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, kungx Tin-Hungh ganh haih bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv. Ninh gorngv, yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuc hnyouv fai maaih siang-hnyouv. Tin-Hungh gorngv, yie oix bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi la'bieiv ngaengc nyei hnyouv, aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo ngaengc hnangv la'bieiv nor ngaengc. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun ninh mbuo hnyouv, dongh zunv dingc hnyouv zaangc Tin-Hungh. Kungx maaih siang-hnyouv. Naaiv naaic yietc nyungc naaiv mbuo bieqc doqc taux yiemc Ging-Sou nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo ziangh hoc. Ninh mbuo ziangh hoc naaic I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc daaih oc. O, mbuo zaangc nyungc sienx, zaangc nyungc tengx jienv deix mbuo nyei. Ninh mbuo jangx jienv lorqc, ninh mbuo bieqc taux siang-deic-bung naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv zinh ndaangc naaic Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo zoux bou ziex baeqv hnyangx oc, zoux bou lauh haic, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv deic-bung-huaang. Dorh cuotv deic-bung-huaang, ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc gong, Tin-Hungh uix jienv ninh mbuo taux deic-bung daaih oc, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Ninh mbuo mv hiuv duqv zuangx, hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Liuz buatc ga'nyiec nyei mienh, Tin-Hungh heuc ninh mbuo zunc guangc nzengc, mv baac ninh mbuo mv zunc. Buatc ga'nyiec nyei mienh zaangc ganh nyungc zienh, buatc ninh mbuo zuangx gaengh zuangx nongx nyei, ninh mbuo naaic gaax, mbuo caux haaix nyungc zuangx gaengh zuangx nongx? Ninh mbuo gorngv, yie mbuo zuangx gaengh zuangx nongx weic zuqc yie mbuo zaangc mv nyungc zienh. Mv nyungc zienh naaiv bun mbiungc liemh yie mbuo gaengh zuangx. I^saa^laa^en Mienh aah, oix mingh zaangc nyungc zienh. I^saa^laa^en Mienh sienx zorpc, sienx jienv Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc ninh mbuo Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo aengx zaangc ziex nyungc zienh, zaangc ziex nyungc zienh. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc zorqv mingh zoux bou. Tin-Hungh gorngv, yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuc hnyouv. Nduqc diuc hnyouv maaih, ninh gorngv nduqc diuc hnyouv dongh zunv dingc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh ganh hnangv, mv sienx zorpc maiv nyungc. Fai siang-hnyouv dongh mv hnangv loz nyungc hnyouv, bun ninh mbuo maaih siang-lingh wuonh, zorqv nqoi ninh mbuo la'bieiv ngaengc nyei hnyouv oc, liuz bun ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Corc mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo buatc nyei, yiem Ging-Sou naaiv I^saa^laa^en Mienh yietc fingx yietc fingx. Gorngv taux naaiv mbuo jangx jienv tengx ninh mbuo daux gaux oc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv buoqc zaangc, ninh mbuo yiem deic-bung ih zanc mborqv jienv jaax yiem. Mbuo yiem naaiv buoqc zaangc ninh mbuo mborqv jienv jaax yiem oc. So mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv taux yiem wuov Tin Deic Douh 12 zaang, Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham oc, yie ginv meih daaih weic bun ceix fuqv bun taux fingx-fingx oc, weic zuqc Apc^laa^ham nyei douh zong, Yesu Giduc, you know, bun fuqv taux mbuo fingx-fingx mienh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham oc, haaix fingx mienh dongh wuov ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun wuov fingx mienh. So mbuo buatc nyei haaix fingx mienh caux ninh mbuo zoux doic deix, mbuo buatc Tin-Hungh longx nyei bun fingx mienh. So haaix fingx mienh nzorng ninh mbuo fingx mienh oc, buatc aqc nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. So mbuo daux gaux weic jienv naaic cuotv deix taux naaic bun mbuo jangx taux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei mienh. Mv baac zinh ndaangc nyei ziangh hoc daaih hnangv nor, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo dorh ninh mbuo. Mv baac mingh i ziex hnyangx ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo siang-hnyouv. Siang-hnyangx oc, se gorngv mbuo mv gaengh maaih siang-hnyouv nyei mienh, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo laaic duqv mbuo haih yienc mienh, mbuo haih gorngv ziex nyungc orn mienh oc, mv baac mv haih zoux haaix nyungc yienc mbuo hnyouv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh ganh hnangv oc haih bun yienc hnyouv. Se gorngv mbuo haaix dauh mv gaengh duqv siang-hnyouv nyei mienh, mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh oc, da'hnangv Ni^ko^nde^matv nor, mbuox Yesu mbuox ninh, meih mbuo oix zuqc siang-yungz jiex daaih, gengh oix zuqc sienx Yesu, longc nza'baengx nyiemc, aengx longc hnyouv sienx gorngv Yesu se zoux Ziouv. Mv daan gorngv longc nza'baengx nyiemc hnangv, longc hnyouv sienx, sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax div meih. So wuov zuqc hnoi jienv nyei naaiv siang-hnyangx siang-hnyouv. Da'nyeic nyungc gorngv taux oc, siang-hnyangx siang-hnamv. Siang-hnyangx siang-hnamv oc. Se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv maaih haaix nyungc eix leiz oc? Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, loz nyei maengc dongh mbuo hnamv nyei oc, ih zanc naaic mv zeiz dongh mbuo hnamv nyei. Weic zuqc mbuo maaih siang-maengc siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv, mbuo zuqc hnamv dongh siang nyei, dongh zinh ndaangc mbuo mv zeiz mbuo hnamv nyei. Weic naaiv oc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc siang-hnamv. Ging-Sou yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc oc, maaih deix mienh naaic gaax Yesu, haaix diuh lingc dongh longc jienv jiex wuov diuh lingc? Haaix diuh lingc dongh longc jienv jiex wuov diuh lingc oc? Ih hnoi gorngv mbuox mbuo siang-hnamv. Se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo zuqc maaih nyungc siang-hnamv. Jienv jiex wuov diuh lingc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, you know, naaiv naaic gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc nzengc aqv. Nyungc-nyungc nzengc dongh mbuo haih nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv haaix nor, ninh gorngv taux Yesu gorngv oc, Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Jienv jiex wuov diuh lingc oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic wuov diuh lingc oc, ninh gorngv oix zuqc hnamv mienh. Ninh gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor hnamv laanh. Da'yietv diuh wuov diuh lingc oc, jienv jiex wuov diuh lingc oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic wuov diuh lingc oc, oix zuqc hnamv mienh. Hnamv mienh hnangv haaix nor, zorqv mbuo mangc taux Ko^lin^to Sou oc, hnyouv ndaauv, korv-lienh, maaih ziex nyungc ninh saauv jienv kauv oc. Gorngv taux hnamv, mv baac maaih yietc nyungc hnamv mbuo zuqc jangx jienv oc, hnamv mienh maiv heiv waaic nyei sic. Se gorngv meih hnamv mienh, meih buatc mienh mingh dorngc jauv, meih zuqc mbuox mienh. Meih hnamv mienh, meih buatc mienh mingh yangh caaiv zuqc kuotv ndortv aqv, ninh mbuo zuqc. Mbuo hnamv mienh, mbuo buatc mienh tuix bouc, mbuo zuqc mbuox mienh. Naaiv jienv nyei oc, nyungc hnamv naaiv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic ganh nyungc nyei, mv zeiz hnangv mbuo mienh nyei hnamv. Mbuo mienh gorngv hnamv, se gorngv meih zoux duqv haaix nyungc longx bun yie, yie hnamv nyei. Zoux haaix nyungc mv horpc naaic, daaih yie mv buangv hnyouv, daaih mv hnamv, mv zeiz dongh nyungc. Tin-Hungh nyei hnamv ganh nyungc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc, mbuo cingx daaih haih hnamv. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo mv haih hnamv. Weic naaiv oc, siang-hnyangx oix zuqc maaih siang-hnamv. Mbuo nyei hnamv zeiz hnangv loz-hnoi nor hnamv oc, zuqc maaih siang-hnamv, longx nzengc, longx nzengc hnamv Tin-Hungh, longx nzengc hnyouv, longx nzengc za'eix, longx nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo yaac hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Ging-Sou ninh gorngv hnamv hnamv naaic, meih mv zuqc gorngv mbuox mienh oc, O, yie hnamv gorqv mienh, meih mv zuqc gorngv. Meih mv hnamv, meih mv zuqc gorngv oc. Weic zuqc maaih yiemc Ging-Sou yie buatc, yie hoqc taux mv norm hoc-dauh, yie mbuoqc horngh nyei, yie doqc ziex nzunc oc, mv baac yie mv buatc hnangv nor buatc. Yo^han Sou da'hmz zaang 42 yiemc. Yesu ninh gorngv, Yesu ninh gorngv leiz naaic, Ziouv naaic ninh hiuv duqv mienh hnamv ninh mv hnamv. Haaix dauh hnamv ninh mv hnamv naaic, Yesu hiuv duqv nyei. Mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux oc. Yie doqc ziex nzunc jiex mv baac yie mv nangc mangc hnangv nor muonc. Yesu fai Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo hnamv mv hnamv ninh nyei. Weic zuqc Yo^han Sou da'hmz zaang 42 yiemc, Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv taux mv deix mienh oc. Ih nor camv mienh maaih ziex nzunc, Ging-Sou ninh gorngv maaih ziex dorngx, maaih mienh camv mienh longc nzuih oc ceng Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^yaa yaac hnangv nor, Yesu yaac gorngv fih hnangv nyei. Mv deix mienh longc nzuih daaih ceng yie, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go. So wuov zuqc hnoi naaic, mbuo zuqc maaih siang-hnamv, oix zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv hnamv naaic, mbuo, mienh mv zuqc gorngv hiuv duqv mbuo hnamv, O, yie gengh hnamv gorngv Tin-Hungh. Nongx nyei mbuo zuqc mbuox mienh taux naaiv nyei. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Naaiv naaic yietc diuc naaic, yie buatc mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv ninh, weic zuqc ninh hiuv duqv nyungc-nyungc oc. Mv baac yietc nyungc naaiv jienv nyei, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo maaih siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo maaih siang-maengc nyei mienh oc, fai mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, se gorngv mbuo mv maaih siang-hnamv nor, Yesu gorngv yietc joux waac daaih hniev daic bun mbuo. Mbuo se gorngv mbuo maaih, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv oc. Weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv donv mbuo, Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 22 yiemc gorngv, Se gorngv haaix dauh maiv hnamv Ziouv, bun ninh zuqc zioux aqv. Naaiv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv daaih nor, mv nangc benx hnyouv maaih leiz gorngv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, maaih siang-maengc nyei mienh, maaih siang-zeix daaih mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv, oix zuqc gengh hnamv Tin-Hungh. Meih hnamv hnamv Tin-Hungh naaic oc, meih ganh hiuv nyei. Tin-Hungh hiuv nyei oc, liuz bun meih ganh caux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Ziouv, yie hnamv meih oc. Ziouv Yesu, yie hnamv meih. Zuqc mbuo gengh hnamv nyei fai mbuo baaux gorngv benx nzung fai mbuo gengh nzuih gengh baaux fai mbuo nyei hnyouv gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux siang-hnyangx, mbuo maaih siang-hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh. Maaih siang-yungz jiex daaih mienh mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nyei mienh oc. Zorqv mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-hingh. Mbuo zuqc maaih siang-hingh oc. Nyungc hingh naaiv hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv weic Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv Ging-Sou Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc gorngv, Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Yiem mbuo nyei maengc oc, hnyangx jiex hnyangx, 2000 nduoh naaiv yie mv hiuv duqv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc zanc-zanc tor mbuo njiec fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc zanc-zanc dorh jienv mbuo daaux nqaang fai nzunc baav mbuo laamz yietc laamz mingh wuov ndaangc, mbuo haaix jangx mbuo zuqc tuix i laamz nzuonx, mbuo haaix jangx maaih ga'naaiv tor jienv mbuo njiec. Yie mv hiuv duqv mbuo laaix haaix nyungc dorh jienv mbuo fai baeng jienv mbuo fai oc, fai ngatv jienv mbuo hnangv nyiex ga'naaiv hniev fai oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo zuqc haih siang-hingh. Mbuo maengc mbuo zuqc hingh dongh mbuo jiex daaih nyei nyungc. Yietc hnyangx naaic mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, zanc-zanc zuqc buangh jienv mbuo, mbuo struggle. Mv baac mbuo zuqc hingh mv deix jauv oc, weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo duqv hingh mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv, Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix yiemc ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih buatc zanc-zanc buatc ninh mbuo maengc naaic kungx zuqc zuiz morh linc. Nor mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Sortv mbuo buatc mbuo nyei maengc kungx zanc-zanc zuqc zuiz morh linc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo gengh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gengh longc za'baengx nyiemc nyei fai? Gengh longc hnyouv sienx nyei fai? Mbuo nzuonx mingh mbuo doqc Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov yiemc caux 13 yiemc. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx nyei fai? Sortv mbuo sienx naaiv zoux haaix nyungc mbuo mv hingh jiex? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, wuov dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo hingh jiex baamh gen hnangv nor ninh gorngv, se dongh mbuo sienx nyei fim. Haaix dauh hingh jiex baamh gen, naaic nyei waac oc, dau nyei waac hec gorngv, se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mbuo haih hingh jiex oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zanc-zanc zuqc morh linc, zanc-zanc zuqc suei, mbuo mv hingh oc. Weic zuqc mbuo deix baav mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv horpc zuqc zanc-zanc suei dongh wuov deix jauv oc, dongh wuov nyungc jauv, dongh pou-tong. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem dongh mbuo doqc E^fe^so Sou ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo yiem loz-maengc mbuo zoux wuov deix jauv naaiv, ih zanc mbuo benx duqv ziangh-maengc, Tin-Hungh goiv nzengc yienc nzengc wuov deix mi'aqv. Mbuo mv horpc zuqc aengx zuqc nzuonx mingh yiem wuov deix loz-maengc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov deix zungv nzaic zinh. Mv gunv meih mbuo gorngv mbuo mv bieqc hnyouv yie buangh zuqc nyei sic aqv, yie hniev, yie kouv, yie suei naaic, mbuo mv bieqc hnyouv yie buangh zuqc oc. Mv baac Ging-Sou ninh bieqc hnyouv nyei. Ging-Sou yiem wuov Lomaa Sou 8 zaang 37 yiemc gorngv, yiem wuov deix yietc zungv nzaic zingh. Nyungc-nyungc naaic, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc kouv, zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc ziex nyungc, zuqc daic jauv, zuqc ziex nyungc jauv oc, wuov deix zungv nzaic zingh meih buangh zuqc yiem meih nyei maengc naaic oc. Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. So mbuo mv dungx jaiv sin gorngv yie laaix naaiv laaix wuov, laaix naaiv laaix naaiv yie daaih suei. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex mi'aqv, mbuo haih hingh jiex. Mv deix zungv Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo, weic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh benx siang-zeix daaih mienh. Siang-zeix daaih mienh mbuo maaih siang-hnyouv. Siang-hnyouv mienh maaih siang-hnamv. Siang-hnamv nyei mienh haih duqv siang-hingh jiex. Weic mbuo duqv hingh jiex nyei mienh oc, weic Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex nzengc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo duqv hingh jiex dongh deix jauv. Weic naaiv bun mbuo mv dungx bun zuiz morh linc mbuo. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie maaih haaix nyungc jiex daaih wuov hnyangx, dongh zanc-zanc morh linc yie, zanc-zanc tor yie leih go Tin-Hungh, dangv jienv bun yie maiv haih mingh nitv fatv Tin-Hungh? Maaih haaix nyungc dongh yie nyei maengc zanc-zanc bun yie suei, bun yie mv hingh? Naaic gaax mbuo ganh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv Ging-Sou njaaux gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn zoux nyei gong bun mbuo duqv hingh, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo duqv hingh nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo duqv hingh nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zanc-zanc suei, zanc-zanc zuqc morh linc. Naaiv benx kouv jiex nyei maengc oc. Njien-youh nyei maengc mbuo duqv hingh yiem Tin-Hungh. Kouv jiex nyei maengc naaic mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo nyei maengc zanc-zanc zuqc zuiz morh linc. Kouv jiex nyei maengc hnangv nor, mbuo mv sienx naaic mbuo mangc gaax. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi se gorngv mbuo duqv siang-hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Duqv siang-hnamv nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hingh. Duqv siang-hingh nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hengx. Hengx joux waac naaiv nor, yie mv hiuv duqv deix baav duqv gorngv haic, new desire. Siang-hengx oc. Mbuo nyei maengc mbuo hengx taux haaix nyungc, mbuo hanc taux haaix nyungc. Hengx caux hanc naaic maaih nyungc hanc waaic nyei sic, hengx waaic nyei sic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hengx fai hanc longx nyei sic. Weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc zunv mbuo nyei hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem baamh gen nyei sic. Weic naaiv yie gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Mbuo maaih siang-hnamv mienh mbuo zuqc maaih siang-hingh. Weic mbuo duqv hingh nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hengx. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hengx taux dongh yiem gu'nguaaic lungh nyei jauv. Yie hengx taux dongh tin-dorngh nyei jauv, dongh siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh nyei jauv. Mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv. Mbuo hnamv taux minc zinh nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux oc. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc ninh gorngv taux, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv taux, mv dungx hengx taux, mv dungx hanc taux yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Mbuo zuqc hnamv taux yiem gu'nguaaic jauv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo nyei ga'naaiv jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. So naaiv mv zeiz gorngv zinh nyaanh hnangv, mv baac haaix nyungc mbuo hnamv taux, mbuo hengx taux, haaix nyungc jienv mbuo, mbuo hnamv taux naaic hnangv nor. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, haaix dauh oix gan yie mingh, wuov dauh mienh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv yie mingh. Yie naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv maaih ziex nyungc mbuo hungh hec gorngv mbuo siev. Yie gorngv taux gorngv mbuo zuqc maaih siang-hnyangx, mbuo zuqc maaih siang-hengx oc. Mbuo zuqc zunv mbuo nyei maengc hengx taux dongh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jauv. Mbuo yaac zuqc zunv mbuo nyei maengc hengx taux dongh wuov jienv nyei jauv oc, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor ninh gorngv taux siev oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo siev duqv ziex nyungc nyei. Mbuo siev duqv ziex nyungc oc, siev duqv ziangh hoc, siev duqv zinh nyaanh, siev duqv ziex nyungc nyei. Mv baac siev ganh nor mv haih oc, haaix dauh mv oix siev ganh. Mv baac Yesu ninh gorngv mbuo oix benx ninh sai-gorx nyei mienh. Mbuo benx ninh sai-gorx mienh, mbuo zuqc siev ganh. Maaih eix leiz gorngv oc, siev ganh naaic aqc jiex nyungc. Siev mv nyanc ga'naaiv nor zungv haiz kouv deix nyei oc. Ngorc mv nyanc haiz kouv nyei, yietc hnoi i hnoi siev mv nyanc oc. Mv baac siev ganh haaix nyungc dongh ganh oix nyungc nor aqc haic. Mv baac Yesu gorngv oc, mbuo zuqc siev ganh, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi mingh. Mbuo ziangh mv zeiz weic mbuo ganh nor, mv baac mbuo ziangh weic Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Mv daan naaiv mbuo siev ziex nyungc hnangv hengx oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc hengx. Hengx ziex nyungc oc. Hengx mengh dauh jauv, hengx ziex nyungc jauv, hengx butv zoih jauv, hengx ziex nyungc jauv. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo, se gorngv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo oix mienh taaih, mbuo zuqc zoux bou, ninh gorngv, oix zuqc zoux nouh. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh meih gorngv meih oix hengx, oix bun mienh taaih fai oix bun Tin-Hungh taaih nqa'haav hingv oc, nor meih oix zuqc hengx zoux nouh ih zanc. Haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux mienh nyei nouh. Haaix dauh oix mingh ndaangc, wuov dauh oix zuqc yiem nqa'haav. Tin-Hungh njaaux hnangv, Ging-Sou njaaux naaic bun mbuo taux baamh gen naaic mv fih hnangv oc. Baamh gen nor, se gorngv meih haaix dauh oix zoux hlo nor, zuqc hnangv nor hnangv nor zoux. Mv baac Tin-Hungh gorngv mv zeiz, se gorngv meih oix zoux hlo jiex dauh, meih zuqc zoux nouh. Ih nor maaih camv yaac mbuo buatc nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex dauh mbuo mv hiuv duqv nyei mienh. Nor mbuo buatc ganh nyungc nyei taux tin-dorngh nor, maaih ziex dauh mbuo laaic duqv duqv ziex nyungc nyei, mbuo taux tin-dorngh mbuo buatc ganh nyungc nyei. Weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv naaiv oc, mbuo hengx nyei jauv. Baamh mienh hengx, baamh mienh hanc nyei jauv caux Tin-Hungh oix mbuo hengx weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh mv fih hnangv hanc nyei jauv. Weic naaiv ninh gorngv, yiem wuov Ging-Sou, Loz Ging-Sou yie sienx gorngv mbuo doqc nyei. Yiem Loz Ging-Sou Singx Nzung Sou 145 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ei taaih ninh wuov deix nyei hnyouv, oix ei jienv ninh mbuo zoux ziangx. Ninh yaac muangx haiz dongh ninh mbuo heuc tov Ziouv zoux njoux ninh mbuo wuov deix. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac maaih eix leiz gorngv, dongh mbuo hengx, hengx nyiemc ganh zoux faix, hengx buoqc zaangc Tin-Hungh, hengx dongh wuov leih mv mueic jieqv orqv nyei jauv, hengx leih go zuiz nyei jauv, hengx dongh zoux horpc nyei jauv, hengx hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, dongh mv deix naaiv oc, Tin-Hungh oix haiz ninh mbuo tov nyei jauv. Dongh mv deix naaiv, dongh ninh mbuo heuc jienv tov ziangh hoc Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux 2000 nduoh nyei hnyangx bun mbuo hoqc taux ziex nyungc. 2000 nduoh nyei hnyangx bun mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih yienc taux mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo laanh laanh mienh lorqc, mbuo mangc gaax. Ging-Sou ninh gorngv, ninh gorngv mv zeiz gorngv bun yie goiv meih nyei maengc, mv zeiz. Ging-Sou gorngv bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv. Ninh gorngv taux, jangx mbuo doqc ninh gorngv taux Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, bun ninh Dorn daic weic mbuo. Ninh oix mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh hnangv haaix nor. Fongc horc mbuo bun maengc Tin-Hungh, mbuo buatc mienh zoux nyei sic dongh mv horpc Tin-Hungh nyei jauv, mv duqv zuotc nyei nyungc zoux. Mv duqv dorh mbuo mingh beiv mienh, dorh mbuo beiv Tin-Hungh gaax. Tin-Hungh, Ziouv meih cing-nzengc haic, Ziouv oix yie zoux cing-nzengc. Mv zeiz gorngv, o, yie zoux naaiv mv baac mv ndongc haaix waaic, mienh zungv zoux gauh waaic yie, mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv oix mbuo mv dungx mangc mienh, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ih hnyangx oc, 2000 nduoh nyei hnyangx, oix bun mbuo dauh dauh laanh laanh mienh daux gaux. Mbuo oix siang-hnyangx oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih siang-hnyouv. Mbuo oix duqv, mbuo mv daan hnangv, mbuo oix maaih nduqc diuc hnyouv fai dongh diuc hnyouv. Dongh mv nyungc hnyouv naaiv mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Weic mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo oix fu-sux Tin-Hungh fai mbuo sienx Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh ganh haih bun mbuo maaih nyungc siang-hnyouv hnangv. Se gorngv mbuo mv gaengh maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo gengh oix zuqc zunv dingc hnyouv, weic zuqc mbuo maaih siang-hnyouv mienh, mbuo zuqc ganh nyiemc. Nyiemc ganh buoqc zaangc Tin-Hungh, nyiemc ganh mbuoqc Tin-Hungh, nyiemc ganh nyei hnyouv oc, taaih Tin-Hungh, mbuoqc ninh, ei ninh, muangx ninh. Mv gunv mbuo longc haaix nyungc waac gorngv baac, mbuo zuqc zunv dingc hnyouv hnangv nor, longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo qaqv, longc mbuo za'eix. Mbuo maaih benx siang-yungz daaih mienh, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gengh zuqc maaih siang-hnamv. Mv daan gorngv mbuo longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc hnangv oc. Mv baac mbuo gengh zuqc longc nzengc zaah mangc gaax mbuo Tin-Hungh hiuv duqv nyei nyei. Mbuo nyei maengc nor, mbuo hnamv hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv nyei. Mangc gaax mbuo zoux nyei gong. Janx ninh gorngv, mbuo hnamv hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mangc i diuc jauv oc, mangc mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv, mangc mbuo nyei ziangh hoc nyei jauv, mbuo hiuv duqv mi'aqv. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, meih ziangh hoc meih longc weic Tin-Hungh. Meih hnamv Tin-Hungh nor, meih zinh nyaanh meih longc weic Tin-Hungh. Mv deix i nyungc naaiv weic zuqc baamh mienh oix haic. Se gorngv baamh mienh oix haic, mv baac se gorngv ninh mbuo haih hiuv duqv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mangc mv deix i nyungc jauv nor, ninh mbuo hiuv duqv aqv. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux, mv daan gorngv siang-hnyangx siang-hnyouv, siang-hnyangx siang-hnamv hnangv. Siang-hnyangx bun mbuo maaih siang-hingh jiex. Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh jiex mi'aqv weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong. Mbuo maaih haaix dauh, maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, dongh ba'hnyangx jiex daaih mbuo gengh haih zanc-zanc zuqc zuiz morh linc, zanc-zanc zuqc suei, haiz kungx suei, haiz gengh mv benx yiem mbuo nyei maengc, haiz feel guilty, maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc dongh mbuo mv hingh ni oc. Mbuo zuqc hnangv haaix zoux bun Tin-Hungh gauh horpc hnyouv, mbuo hnangv haaix zoux gauh zoux cing-nzengc deix. Mv daan gorngv mbuo maaih siang-hnyangx siang-hnyouv hnangv weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo siang-hnamv hnangv, mbuo yaac maaih siang-hingh, mbuo yaac maaih siang-hengx. Se gorngv mbuo mv hengx oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Mbuo zuqc hengx dongh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jauv. Mbuo zuqc hengx dongh cing-nzengc nyei jauv. Mbuo zuqc hengx dongh horpc nyei jauv, oix zuqc hanc dongh longx nyei sic. Ih hnoi mbuo uix haaix nyungc mbuo nyei sin, mbuo nyei sin daaih duqv wuov nyungc oc. Weic naaiv mbuo mangc daaih hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nor, se gorngv mbuo nyanc longx nyei mienh mbuo buatc oc, nyanc longx nyei mangc jienv nyanc nyei mienh daaih buatc jaic nyei. Mv mangc longx nyei mienh daaih hnangv yie nor, haaix nyungc ngorc, haaix nyungc oix nyanc nor daaih nza'baengx daaih mv mangc nor, haaix nyungc nyanc, nyanc gorngv taux zungx nzengc daaih dingh oc. Wuov zuqc hnangv mbuo daaih junc aqv. Mbuo nyei lingh wuonh mv baac daaih hnangv nor. Mbuo uix haaix nyungc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh daaih hnangv nor. Weic naaiv yie oix ndouv mbuo, oix orn mbuo dieh hnyangx, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih uix mbuo nyei lingh wuonh, dorh Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi daaih uix mbuo lingh wuonh. Mbuo leih nqoi orqv nyei sic, leih nqoi waaic nyei sic. Mbuo mangc oc, mbuo jiez gorn uix naaiv, mbuo jiez gorn benx siang, mbuo buatc mbuo nyei maengc siang yienc nzengc, siang goiv yienc nzengc, weic zuqc hnangv nor doix-diuc dongh Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv zaah mangc gaax mbuo nyei maengc oc. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Ziouv aac, yie hiuv duqv yie sienx Tin-Hungh daaih, yie duqv siang-maengc, siang-hnyouv mi'aqv. Mv baac Ziouv aac, ziex nzunc nyei hnamv mv siang, yie zuqc yienc, yie zuqc yienc i cin nduoh naaiv, yie zuqc yienc nyei hnamv, zunv dingc hnyouv hnamv Ziouv. Yie zuqc yienc dongh yie hingh nyei jauv. Yie kungx zuqc zuiz morh linc hnangv. Ziouv bun yie hingh jiex mi'aqv, mv baac yie zuqc aengx dorh yie ganh nzuonx mingh bun zuiz gunv nzunc. Tov Ziouv bun yie haih hingh jiex dongh yie buangh zuqc nyei sic. Mv daan hnangv, Ziouv aac, bun yie haih hengx, bun yie haih hanc dongh horpc Ziouv nyei, dongh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei, zunv dingc nyei hnyouv hnangv nor hanc dongh hengx dongh horpc nyei nyungc oc, Zaangc Diex. Hnangv nor mbuo juangc jienv yiem mbuo ganh hnyouv mbuo ganh caux Ziouv gorngv waac oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Jiex daaih norm hnyangx Ziouv goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, yienx jienv yie mbuo. Jiex hnyangx daaih Ziouv goux jienv laanh laanh mienh. Mv gunv ninh mbuo hnangv haaix nor buangh zuqc nyei sic, mv baac weic zuqc ih ndorm taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv, biux mengh gorngv Ziouv nyei en gengh longx haic bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv taux ih ndorm. Naaiv gengh mv zeiz ca'bouc, mv baac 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 Ziouv mbenc jienv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Yie mbuo yaac mangc mingh wuov ndaangc, weic zuqc yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv haih zoux dongh yie mbuo hnamv zaaic nyei jauv yiem yie mbuo nyei maengc, yaac yiem yie mbuo jiu-baang nyei maengc, Zaangc Diex. Mv baac maaih ziex nyungc yiem yie mbuo maengc dieh hnyangx yie mbuo haih zuqc goiv yienc, yie mbuo hnamv nyei jauv, yie mbuo mingh nyei dorngx, yie mbuo zoux nyei sic, nyungc-nyungc gorngv nyei waac, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex. Ziouv haih njaaux ziex nyungc yie mbuo, bun yie mbuo haih goiv yienc, bun yie mbuo haih zaah mangc gaax hnangv haaix nor haih zoux, bun Ziouv nyei mbuox gauh haih duqv njang-laangc, bun mienh gauh haih taaih Ziouv nyei mbuox, bun mienh gauh haih zieqv duqv Ziouv, hnangv nor ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun mienh camv maiv duqv haiz Ziouv nyei waac. Mv baac Zaangc Diex, yie yaac zieqv duqv gorngv hnoi-hnoi ninh mbuo buatc Ziouv nyei zingh ginx yiem yie mbuo nyei maengc. Nzunc baav yie mbuo maiv maaih qangx gorngv, mv baac yie mbuo nyei maengc buangh zuqc ninh mbuo naaiv benx zingh ginx. Zingh ginx haih mbuox taux kuv fienx fai haih zingh ginx haih bun ninh mbuo daanh taux kuv fienx. Zaangc Diex, dieh hnyangx jiex mingh maaih ziex nyungc mv gunv haaix nyungc nyau taux yie mbuo nyei maengc fai nyauv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ganh laanh laanh mienh zaah taux yie mbuo nyei maengc liuz, bun yie mbuo ganh tov Ziouv haih goiv yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zuotc dongh longx nyei sic, kuv nyei sic, haih zuotc Ziouv nyei waac njaaux nyei naaiv Ging-Sou. Mienh zoux nyei waaic sic bun yie mbuo mv duqv zuotc naaic, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo gox fai lunx, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Ziouv gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei jiu-baang mienh yietc hnyangx jiex daaih beu jienv laanh laanh mienh, mv maaih dauh buangh zuqc haaix nyungc domh sic, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic laanh laanh jiu-baang mienh taux dieh hnyangx, Zaangc Diex, beu jienv ninh mbuo, ninh mbuo mingh nyei dorngx bun ninh mbuo haih ginv daaih mingh dongh haih bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc. Ninh mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc bun ninh mbuo gorngv daaih bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun ninh mbuo zoux daaih bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex, zoux mingh zoux daaih nyungc-nyungc bun mienh zieqv duqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor haih bun ninh mbuo haih taaih Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc yie mbuo zoux nzauv zoux dang nyei mienh, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc hnangv. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh Ziouv ih ndorm yie duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh mingh orn taux yie mbuo nyei hnyouv, nzunc nzunc yie mbuo buangh zuqc nyei sic haih bun yie mbuo haih hingh jiex oc. Hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.